Correct people, e don happen, eh? This one totori my belle no be small. As in, the news wey be say e dey reach our amebo headquarter be say, very soon, in fact, not even very soon sef, because the news come with specific month. That is in the month of June. In the month of June, our power couples dem wey be Chioma and Davido will be walking down the aisle. Una understand? Shey you dey get am? Hey, abeg o, make una no vex say I dey laugh o, dey tell una this one, because like I talk before, this news e totori my mind. Who no like better thing? Chioma and Davido will be wedding in the month of June. But this news o, our fingers are crossed. Na one side of the mouth na we use dey talk this one o, sake of the person wey be say e dey come from, wey be Kemi Olunloyo. Una know Kemi Olunloyo na Madam Kemi Olunloyo, wey be say be Davido, wey be say dey chase clout, yes, with Davido name. Few months ago, wey be say Davido pikin kpai, my people. Nothing wey be say this woman no talk o. This woman just come outside, just dey vomit all the things wey be say e dey her mouth, dey talk o. The one wey dem ask am o, the one wey dem no ask am o, Kemi go come outside come talk o, how the family dem take curse the family. Aunty, abeg, who ask you? How they need to go and appease who she say dem go go appease, make dem go do some kind things. How Davido family dem no suppose to marry an Igbo women, Igbo woman. I mean, na we, many things wey this woman just dey talk o, concerning Davido. Even she even talk how Davido take insult her for general social media. Whereas when dem born Davido, when Davido was a little baby, she follow change pampers, she follow take care of Davido. Now he don grow, come be star, come make name, come dey talk to her anyhow. Nothing wey be say this woman no talk. People were very, very angry. Yes, all Chivido's lovers were angry with this Kemi Olunloyo then, sake of say Davido pikin just kpai that time. The guy dey in a mourning situation. Na him dey, why you come come outside, come dey talk all this kind of thing, come dey vomit all this kind of thing? If na true, if no be true, at least this time is not the right time. Well, that one don pass. So we just know say this woman, man, for her mind like this, the kind thinking wey be say she dey think for Davido, e be as e get. So this lady don come outside o, Kemi Olunloyo don come announce to the general public, e say Chioma and Davido will be walking down the aisle. As in, they will be doing their white wedding in the month of June. We don't know whether na true o, abi na lie, just as the other ones wey she talk about Davido the other time and his family, we no know whether na true, because this lady, this woman, if una dey follow am, if you know who Kemi Olunloyo be, you go know say e get as she dey talk. Yes, so her own talk like that. If she tell you say make you stay, make you use one leg stay o. So any which way, my correct people, all Chivido's lover, any which way, we are happy for Chioma and Davido, because wetin we know say don go on na traditional wedding between Chioma and Davido. So if at all at all this news wey be say Kemi Olunloyo carry come outside break for us, e talk say their wedding is coming up in the month of June. If na true, if at all at all there is atom of truth in it, we are so happy for them. Na better thing. Yes, it is a good thing for our beautiful baby girl, Chioma. Guys, like I talk before, say this news wo immediately touch down like this. As Sophia people, fans dem see this news, hey, una know them, una know as e dey go, as e dey be with these people. The thing no sweet. They don't find the thing funny at all. They did not find the news funny. Do you know what they started saying? Una know wetin dem come start to dey talk, how dem take change am? Dem come talk say, "Eh, really?" Dem never even do white wedding sef. Na im Davido go dey call Chioma, "My wife did this, my wife did that, my wife here, my wife that." No competition. Person wey be say e never do her white wedding. Are you people for real? Eh? Sophia fans dem, are you people for real? Why una go dey comment this kind of comment? Say e never even do white wedding. Traditional wedding, once a man don go see your papa and your mama, your kinsmen, e don pay your dowry, your wey dem dey call bride price. E mean say the man don marry you. Once your parents, your people are satisfied, marriage don take place, e be that o. Any other marriage na just to call people make dem just come eat, just to do party, just to celebrate, you understand, to have fun. But the koko marriage wey be say me I know say e suppose, e dey important for everybody to do, na im be traditional marriage. And Davido and Chioma don do that one. Na im be the marriage wey be say Davido and Chioma do few months ago, wey come up online. This same Sophia fans dem come dey talk say shey na for school premises na im dem dey pay traditional, na im dey do marriage? Can't they do it in a more better place? Eh, see, hey, guys, yeah, una know how village dey be na. If dem wan do meeting or anything, dem go just gather for hall or somewhere wey be say dem dey gather do the thing. So if e be say na there dem dey gather their own, so una to come dey talk say na traditional marriage wey be say dem do, dem come stay for hall dey do am. Wetin concern una? How e take be una own business? Now wey be say white marriage news don come outside, wey be say we never know whether na true abi na lie o, una dey understand. Wey this Kemi Olu, because Kemi Olunloyo talk, hey, my people, like I talk, e go just na one side of the mouth dem dey use dey talk am. Now wey be say this news don come outside, these same people don come dey talk say, ah, dem never even do white wedding, dem don dey call my wife this, my wife that, my wife this. E dey totori Chioma mind. No, e no go totori her mind. Na una mind e go totori. Any which way na way o, we wish dem a very big congratulation. And if na true be this news wey be say Kemi Olunloyo carry drop down for us, say June o, all Chividos lovers, make we dey expect white wedding from our power couple wey be Obiyo and his beautiful wife. We are anxiously waiting. Okay, my correct people, na here I go end today tori o. Before I end, una know as e dey go, as e dey be. Abeg, if you know say you never subscribe to this channel, wetin you dey wait for? What are you waiting for? Kindly click on the subscription button and support your girl. Subscription na free. It's a way just to motivate and grow this channel. God go bless una, my returning subscribers. I dey see una o, I dey see una, dey thank una so so much. Una like, una comment. We go see for my next video. Na still una girl, Gist Palace dey.